Un peu. À la droite. Et pareil de côté. Ok, asseyez-vous, je vais prévoir. Lever les deux jambes, bascule du bassin, on repose tout dessus, non, sur le dos, sur le dos, sur le dos, on lève les jambes, voilà, et on met tout ça en dessous, voilà, on s'équilibre bien au milieu, on va assouplir le bassin, une petite torsion au niveau du bassin, donc on va venir travailler ça. Voilà, on est face à moi, sur le côté. Avec les jambes ici, on plie les deux, on plie l'avant. Voilà, hop, position bien. On va venir tendre la jambe du bas. Hop, voilà, tac. Attrapez les deux coudes. That was good. Voilà, on vient de on met les jambes sur le ballon. Et on vient de la mobilité, donc on vérifie. D'accord. Voilà, comme ça, tranquillement. Et on relâche. Souffle. Ça va? Ça va. C'est au niveau des jambes, les deux. Est-ce que tu as plus à droite ou à gauche? Le soir, les douleurs, la forme. So this is important to Mhm. start. Ah ouais, je regarde pas bien. Normalement, il y a une petite zone de blocage aussi. Au niveau de la tête. On relâche tout, on détourne tout. Inspirez, soufflez. Oh, that was good. Relâche tout. Ça va? Oui, ça va. Il y a une bonne idée. It sounds like something was stuck.
de la table un petit peu pour venir travailler. Voilà. C'est la pression au niveau de votre pied. Ça va? Bien bloqué. Bloqué au fait, c'est important parce que ça va venir jouer sur vos appuis, d'accord? Et donc ça va venir maintenir, on va dire, ce blocage que vous avez au niveau du bassin et le déséquilibre. Donc, vous voyez, étape par étape, on vient rééquilibrer, bassin, pièce centrale, vous voyez, entre le pied et la tête, à mi-chemin, vous avez le bassin. Donc si le bassin vient jouer, forcément, ça déséquilibre aussi le haut et le bas. Sauf qu'ici, on maintient. Donc ça veut dire que ça maintient le déséquilibre au niveau du pied. À chaque foulée que vous allez faire, dès que vous allez courir, le pied va être verrouillé, d'accord? Donc il y a un manque de souplesse, plus de tension qui va se mettre au niveau des gastrocnémiens, au niveau des mollets, ainsi que ça va remonter, ça fait des effets d'accélérateur. On remonte au fur et à mesure. On retourne face à la tour, face à l'envers. Comme ça, sur la partie du dos. Ça va? Je vais viser avant.
attention, relâchez vos épaules. Voilà. Serrez les coudes. Levez la tête vers le haut. Ça va? Oui. C'est profond là, ce toc. Hein? Ce toc là était profond. Il était profond, Ah hein. oui. On sent qu'il venait de loin ce déblocage. Voilà. Il était profond, on est sur le T4 ici. Oui. Attention aux cheveux. Ah, pardon. On passe pas mal. Voilà, c'est bon. Oui, On d'accord. est sur le côté. Vous pouvez vous allonger face à l'arrière. Évitez d'acheter la vertébrale. D'accord. Ah, là, par contre, ouais, c'est vrai que ça brûle un tout petit peu ici. Ici, Depuis ok. la reprise de l'entraînement cette semaine. Ok. Voilà, on va bien. De l'entente-angevine athlétisme, Cynthia Anaïs qui a un record à 2 minutes 00 accompagnée de Mathilde Lebener. Au couloir 5 du Grand Angoulême athlétisme, Faustine Fernègre accompagnée de Diane Reboto. Au couloir 6 du Camp Athlétique Club, Clara Jobin et Clara Philoxène. Au couloir 7 de l'AC Roche-sur-Yon, Enola Brochard et Amélia Arlandis. Et au couloir 8, Racing Club Nantes. Du côté du sol à pêche, malheureusement un échec pour Entente-Angevine pour la première place. Pour la seconde, là ça va se bagarrer. Mathilde Lebener, Lola Fromatou, Pauline Manette, victoire pour Cynthia Anaïs. Le chrono aux alentours de 2-4. Ensuite c'est le stade brestois.